Үтүө күнэн күндү көрөөччүлэр, дьоҕус барыстаах дьон туһунан барыс биэриибитин саҕалыыбыт. Бүгүҥҥү биэриигэ биһиги Тулагын эриһигэр Екатерина Тереховаҕа ыалдьыттыы кэллибит. Үтүө күнүнэн, Кирин. Мин Екатерина Терехова диэммин, Тулагы нэһилиэгэр олоробун, кыламаннан дьарыктанабын. Екатерина, оттон бастан туран хайдах барыта хаҕаламмытын кэпсиэххэ буллаҕа дьыбытта. Бу хаһааҥҥыттан дьэ бу эдэр отон туох диэххэ аныгылыы эттэххэ бьюти сфераҕа хаһааҥҥыттан киирбиккиний, тоҕон тириһиргээбиккиний? Мин буллаҕынан 2019 сылга араас үлэҕэ үлэлии сатаабытым. Онтукайым буллаҕынан барыта не мое этэ. Оҕолоохпун, дьысааттан ылыахпын наада. Ол иһин биир күн буоллаҕынан ытан эрэ токуйдаабытым. Мин вообще бу туох туох хаанынан кэлбит киһибиний диэн. Аха, онтон ол ытаммын түүл түһээтим. Сөп? Ол түүлбэр буллаҕына бэйэм салоннаахпын дьэн. Онтум аата кэрэ диэн. Бэйэм уже маннык кыргыттардаахпын. Чэ баамахмаан салон. Аны мин дьиҥинэ бэйэм өйбөр оннук вообще суох этэ. Олох ол иннинэ тугунан да миинэн дьарыктана сылдьыбатаҕым. Интересим да суох этэ. Аха, онтон буллаананча хасыныгар тураммын били хараҕастыҥ телефон бытта. Ол кэрэхэтаммын Антонина диэн лешмейкер обучениеға курс ыытабын диэн таһарбыт этэ. Аха, Аны олох курдук да? Аха, знак кэллэ буһулаах диэн мин суруйдум. Онна үөрэниэхпин баҕардым диэтим. Анти битим үчэбааты көрүстүлэр. Именно биир курска төп буолан үөрэннибит. Икки күн. Аҕыйах буолан Онно икки күн үөрэннибит. Икки күннэн уже мин кыламан оҥорор боллум. Иккис күннэр уже моделькаҕа балтыбар оҥорбутум. Онтон тухтаатыбыт. Миигин, аха, аны миигин үлэҕэ ыл диэбитим. Сразу. Мен билигин бу манна хаччыбын үөрэхтэр бараатым. Ханна да барар хирим хуох үөрэн үлэлихпин наада дьэн. Олох настырнайдык. Аха. Антан кыыһым үс киһини оҥоруор дылы мин биир клиентканы хаҥ оҥорон бүтэр этим. Ол иһин буллаана дьиэбэр кэлэммин именно бу маннык ватный дискаҕа пучоктар оҥорор буолбутум. Бэйэн үөрэнэ таарыйа. Бэйэм, аха. На скорость. Сүбэ буолла диэ. Аха, скоростька. 2D, 3D, онтон уже неделянан илиибин такаян-такаян уже кинини кытта бирге барар буолбутум. Аха. Главное бу маннык сфераҕа баҕа наада. Баҕа баар буоллаҕына киһи киһи хатыырын киһи хатыыр. Аха. Вот. Оччоҕуна үчүгэй баата хин хаҕаланыаҕыттан хин олаата эйиэхэ чубаак табыллан испит киирэн киирдэ чубаайты. Ити эн санааҕар киһиэхэ барытыгар оннук киирэн киирэр буолуо да? Хаддар манна киһи барыта хатаан хатыырда. Отон хатыырынан киһи хатыырын киһи барыта хатыыр. Онно наада бэйэҕэр туох уверенность. Уверенность наада уонна то баҕа наада. Баҕа баар буллаана киһи барытын хатыыр, кыайар. Сөп, оттон оччоҕуна эн бу төһө ити салоҥҥа үлэлээтин уонна дьэ хаһааҥҥыттан бу самозанятай буоларга санаммыккыный? Мин буллаанан ити ковид буолан турбута дьэ. Олонно дьоннор һэм биир куттаналлар, кэлэллэрин, баралларын. Онна бэйэм туохчан ханаҕа кэлбитим. Уопсайынан бэбэре наада налог игин диэн бар дьыбыт да, ол онно хаяммын. Самозанятай буоларга ханаммытым, потому что буллаана киһи һэм биир куттанар үҥсүү да киириэн сөп, бу киһи туспан үлэлии сылдьар, налог төлөөбөт, ИП буолбаттаах диэн. Ол иһин страховкаланан бараммын самозанятай буолбутум. Самозанятай 2021 жыллаах эстибитим. Онно мой налог диэни хачайдаабытым, дьэ үөрэппитим бастаан үчүгэйин, куһаҕанын, төһө выручкаттан төһө бырыһыаны ыларын. Онотон чебай мой бизнес диэн бар дьэ. Онно тиийэн мен барытын консультацияласпытым. Онно оттон билиҥҥээҥҥи дылы мой налогпунан туһана сылдьабын, туттабын. Сөп. Дьэ бу самозанятай буолар. Киһиэхэ тугу биэрэр эбитий? Самозанятай буоларга этиэм этэ эдэр ыччаттарга да хаамай хаамай оҕолоргутугар бириэмэ баар. Кэргэҥҥитигэр бириэмэ баар, дьиэҕитигэр бириэмэ баар, чугас аймахтаргытыгар бириэмэ баар. Һэ? Киһи бэйэтэ маннык туохтанар график оҥостор, холобурун уонна графигын свободное бириэмэтэ элбэх буолар. Бэйэн бэйэҕэр бас билэҕэр буллади бириэмэҕин. Ол кырдьык ол өттүгэр баҕас үчүгэй. Онтон дьэ бу бэйэн салоҥҥун, бу маннык дьиэҕэр ол үһүгү биир хыллаахтан тута ылан клиеннары ылан киирэн бардым. Ол үөрэппит кыыспар үлэлии сылдьаммын эттим дии куоталаһар этим дьэммин. Аны хаамай мин миэхэ туох биэрбитэ диэн туох. Биир клиентка моҥотторон баран балтараа ый буоламмай иккистээн кэлбитэ. Уопсайынан мастерга ол хаамай хаамай үчүгэй. Бэҕэр отзыв ылаҕын уонна туохтанар зарядтанар буоллаҕын дьэ. Төптөрө эйиэхэ кэлэллэр. Онтон ыла олох уотум умайбыта. Онно бу баччааҥҥа диэри үлэлиибин, онно клиеннар ыйыталлар, сиһиҥ ыдьыбат дуу, хараҕыҥ ыдьыбат дуу диэн. Аны холобур мин бу маннык олороммун эрэ киирэн хаалабын. Хаһан бүтэбиний дуу, хаһан бүтэх собунуй, айуу айайын диэбэппин. Маннык туохпар киирэн хаалабын. Онно ким эрэ хаҥарар хайыыр эрэ кыһаллыбаппын. Оҥор-оҥор олоробун. Бэйэтэ релакс курдук медитация курдук. Вот. Значит, дьиттэн үлэни оннук ылынар буоллахха киһи хаддар астына-астына үлэлиир буолааччыбыт Оннук. Да. Аны буллаҕына бу дьиэҕэр бу маннык курдук оҥосторго, клиеннары ыларга туох наада эбитий? Хайдах бу оҥостон холобура бэйэн опыккыттан хайаатахха? Төһө вложение наадатын, туох ханнык оборудование наадатын? Биһиэхэ бастатан туран биһиэхэ оборудованиебыт, потому что эти эттим дии сис, харах, олонно биһиэхэ удобство надо, во-первых, сеп. Кушетка надо, үчүгэй устуул, үчүгэй лампа. Аха, ол бар буоллаҕына киһи спокойно үлэлиир. Осанкаҕын һин биир тутаһыдьах надо, ол маннык олорон үлэлээбэккин дьыбааҥҥа игин да. Ханна бар в домашних условиях даҕаны, салоҥҥа даҕаны барытыгар маннык туохтук сыһыаннаһыахтааххын клиеннаргар удобнай буолуон наада кинилэргэ, а не бэйэҕэр. Аха. Бастатан туран клиеннаргын ханыыгын. Аха. Оннотон туох этэй? Одноразовый туохтар? Пеленка. Пеленка, маска, и обязательно туттабыт. Гигиена, Гигиена обязательно. Аха. Онно мен бастаан саҕалыырбар буллаанан кэргэним өйөөбүтэ. Главное холон гын диэн сап. Онно надо мин где-то аан бастаан хаҕалыырбар алта эрэ тыһыынчаны бараабытым. Стартовый наборга. Ол ыстыкы капиталын ол диэби курдук. Аха. Алта тыһыынчаҕа саҕалаабытым. Баар оһуола бу маннык биир палеткаттан хаҕалаабытым. Меджи биир изгиб, меджи биир эффект деген диэби курдук сап. Онтон кэлин-кэлин үөрэнэн-үөрэнэн ити онлайн эми үөрэнэбин дьэ. Үөрэнэн-үөрэнэммин бу киһи хараҕа хайдах сытарый, онно хайдах изгиб бассарый, хайдах эффект бассарый диэн бэйэбин маннык үөрэтэ сылдьабын баччааҥҥа диэри. Аха. Билигин мода уларыйа турар. Аха, ол иһин ону батыһабын. Аха. Дьэти оруна таарыйдын, киһини көрөбүн диэҥҥин. Дьэ хайдах оннук киһи хайдах кэлэр эбитий уонна дьэ эн холобура бэйэн хайдах оннук көрөҕүнүй? Аха, холобурун клиеннар араас-араас буолаллар. Киһи олох араас буоллаа диэн. Бу сфераҕа хаамай үчүгэй диэн киһи барыта үөрэн кэлэр. Кыраһыабай буолаары кэлэр. Аха, бары настроениялаах. Оҥотторон бүтама ким да ытыы-ытыйын барбат. Бары үөрэ-көтө, махтанан бараллар. Онно үчүгэй диэн буллаанан общение. Бу оҥорор клиент хаан кытта эн үчүгэй кэпсэтэҕин. Кыратык психолог да буолаҕын. Аха, психолог курдуккун аха. Үчүгэйдик быһаарсаҕын, кэпсэтэҕин. Онно бэйэҥ киһин курдук буолар, хас биирдии киһини. Онно постоянныйдар. Онно постоянныйдар. Аха. Сөп. Онтон дьайан клиеннаргын хайдах булаҕыный? Реклама эн курдук баар дуу? Мин клиеннарбын буллаанан наһаа рекламалаабаппын. Тарбазной радио диэн баар дьи. Истиһэн. Мен бу бу дьиэҕэ тулагыга былырыын эрэ көһөн кэлбитим. Миэхэ билигин уже кими да билбэппит манна холобурун этэһэ. Онтон кэлэн баран бу землячкам Марина диэн кини через через уже били реклама барбыта дьонно рекламалаабытым миин билбэттэр буллаажы. Онтон уже кэлэннэр кэлэннэр билэҥҥээҥи дылы бааллар. Сэ. Онтон дьэ маннык туох диэн баар диэ. Туох диэххэ стереотип диэххэ дуу, бу бьюти сфера өттө хаддара туолбут, наһаа элбэх кыргыттар үөрэнэннэр, элбэх баай специалист баар игин диэннэр. Ол чахчы дуу, конкуренция өттүнэн иин холобура хайдаҕый? Мин санаабар конкуренция диэн суох. Конкуренция диэн буоллаҕынан бэйэтигэр увереннай оһох киһиэхэ дии саныыбын. Мин бэйэм санаабар хэп. Конкуренция диэн буоллаҕынан холобурун эн бу мастергын хаччыт өттүгэр эрэ оҥорор буоллаххына, конечно, конкуренция. Онтон эн киһигин санааҕын ууран туран полностью оҥорор буоллаххына, эн бу киһиҥ эйиэхэ эргиллэн кэлэ турар. Главное качество, а не количество диэн. Кизик мастер хайдах үчүгүйдүк оҥороруттан бэйэтэ бэйэтигэр хайдах кини качествота бэйэтигэр эппиттиир диэн буоллаҕа кырдьыктаҕына эн холобура дьэ билигин клиентура ноччоҕуна хайдаҕый төһө холобура күҥҥэ хас кэрэҥэрэ ылаҕыный уонна хайдах уопсанан клиентуран төһө киэҥий? Мин клиентурам буллаҕынан дьа уотум умайа олох туохпар һырыттахпынан күҥҥэ 5-6 киһини оҥорор этим. Онтон һэм биир киһи хараҕа мөлтүүр, аха сиһэ сылайар да бүтэн баран бир дөйдүү гынан тукайгын хылайбыккын, хараҕыҥ хайыыр туманныйар гынар. Ол иһин буллаа кэлин аччаттым, но барыларын һэм биир оҥоробун. Билигин буламан оҥоробун, онно куоракка үлэлиибин салоҥҥа. Оннук гынаан. Аха. Холобурун бу понедельниктан баскыһынньаҕа дылы тыыр талыыбын, араар талыыбын. Бу күн куоракка, бу күн Тулагыга диэммин сэ. Күҥҥэ иккили үстүү киһини ылабын пока. Ол гынан баран, эн өрөбүлүн хуох курдук буолар алаата да? Арыт отон хассарда дойбиада икки киһини ыллым да эбиэкэннэ мин уже свободнайбын. Ити самозанятай плюһа ити ыһытар. Ити ыһытар. Наада буоллум, мин бэйэм клиентурабын бириэмэбин аттарыахпын сөп диэн. Оттон дьити салоҥҥа дьиэҕэ үлэлиир тон бир ыарахан туохтааҕа буолуо дьэ. Биле куоракка барарын, онтон манна эмиэ хайыырын, ону дьэ хайдах бардын ситимниигиний? Итиннэ буоллаан бастаан график оҥостобун, онтон икки ин час арыттыыбын. Холобурун буллаана манна эбиэтиннигэр ыллым икки запись, эбиэ кэннэттэн ынара аллым. Холобурун манна 12 дылы үлэлиир буоллахпына ынара иккигэ или үскэ. Ону буллаанан туох хорохтор кэлэбит диэн баран кэлбэттэр. Оннук эмиэ буолар сөп. Тиийэн баран онно төптөрү төннөн кэлэҕин. Аха. Оннук буолар. Очон оннук түгэҥҥэ дьэ бу хайдах буолар ыарахаттар бааллар булла. Энник отон араас түгэннэр бааллар дии. Дьэнник түгэҥҥэ эн бу ханаҕын түһэрбэт курдук, тохтаабат курдук дьэ хайдах итинникке хайдах буолаҕыный? Итинник оттон һэм биир хас биирдии киһи кыһалҕалаах буолуоҕун сөп. Негатив өттүн бэйэбэр киллэр хатаабаппын. Аха, барытын били аныскыга бүгүн табыллыбатах буоллаҕына аныска кэлиэҥ буйун диэн мин хайыыбын. Аха, конечно, испэр немножко хомойобун, но хоруйан буотах буоллаа диэн биир туох эрэ причиналаах буоланнар. Оттон марын эппитин диит бу хаамай биһиги качество диэн Эн дьэ качествон бу хин бир туоххар кыламаннар, материалгар, клейкер, инструменнаргар болҕомто уурар буллаҕын дьэ. Ол түн туһунан кэпсиэххэ дьэ хайда материаллары талаҕын? Мин боллаҕынан премиальный материаллары талабын. В основном боллаҕынан энигмалар кытта үлэлиибин сөп. Бу хас биирдии жидкость боллаҕынан тус-туспа. Праймер бар, обезжирователь. Онтукайларын боллаанан хаҥа кэлбит клиеннарга бартын биһ олороммун поэтапно кэпсиибин. Бу боллааны бу обезжирователь именно киһи кыламаныгар быыл мустарджы. Аха, ону им бартын кэпси-кэпси. Онтон бу тугу бистим. Бу боллааны праймер именно фиксируйдаан берер кыламаны диэн да. Өйдөбүл бар болар. Аха. Чабарат ини кэпси-кэпси хайыбын. Оннукка наоборот астыналлар. А то били хытан эрэ тугар биһэр-биһэр хаҥарбат игин да. А то онна сроктар бун боллаана клей боллаана иккиигин ый үчөйдик хыджарха. Клей качествота. Аны мена иккиге тиийбэккэ бүтэр. Иккиге тиийбэккэ бүтэн хаалар. Ол иһин барыта хибиэхэй. Онно ол эттим дии хаччыга буолбакка главное качествотыгар охтобун бэйэм. Барыта хибиэхэйтэн хибиэхэй. Онна главное чистота. Гигиена. Пинцеттар бумбуллаанан эмиэ хас биирдии клиент кэнниттэн сууйабын, хотобун, стерилизациялыыбын. Онтон биирдэ туттабын клиенткаҕа. Клиеннарын эйхаттан дьүгэлэрин кэриэтэ буоллахтара дьыбыт да аны дьэ хас биирдии клиеннаргын иһин биир маннык туохтук сыһыаннаһарын буола холор дьэ бу клиеннар эн бүгүн тугу оҥоро сылдьааны кырдык кэпсиэххэ эрэ киниэхэ хайдах подбордаатын. Мен бу бүгүҥҥү клиентка бар буллаанан естественный оҥордубут. Ага, естественный изгиб уопсайынан билигин естественный эффект мода. Кыыс барыта естественный хөбүлүүр буолла кэлин эттэхинэн. Оннука ордук оҕуннулар хэп. Урут манны олох куккалина деген буолааччыда. Онно бу маннык брошюралаахпын. Именно били киһи өйдөөн көрбөттөр дьоннор хэп билбэттэр, не разбираются хэп некоторые. Онно бу изгибтара бу барыта хурулла сылдьар. Наглядно көстөр. Барытын поэтапно көрдөрөбүн, кэпсиибин. Бу уһуннара хурулла сылдьар, бу толщиналара уонна өҥ арааһа бар. Ты иннин эмиэ оҥотторуохха сөптөн. Маннык эмиэ оҥотторуохха сөп. Бу разноцветная буллаанан ордук туохтар оҥоттороллор сырдык кыргыттар. Аха, сөп. Онно буллаҕынан Оҥотторо сылдьааччылар диэн. Аха. Онно бу маннык көрдөрөбүн эмиэ киһи хараҕа буллаҕынан атын атыннык сытар. Онно бу эффекттар бут буһуджаллар. Натуральный буллаана билигин хаамай туохтанар оҥоһуллар кукольный. Маны көрөннөр холобурун бабушкалар эмиэ сылдьаллар. Аха. Олорго көрдөрөбүн, ону чыбаатык көрөн талан ылаллар бээлэрэ. Оннотон киһи хараҕаатын атын маннык тем бар буолааччыса. Мин бу Наташа киэнин курдук кыламаны баҕарабын диэн. Аха. Аны кини Ханнары көрбүттэр, онно дьэ кини курдук баҕардым диэтилэр. Оннук оруобуна һэм биир хатаммат. Тоҕо диэтэр киһи хараҕа атын атыннык сытар. Аха, кимиэн эрэ улахан буолар, кимиэн эрэ кыччыгый. Төгүрүк, кимиэн эрэ ухатты оҕус. Онно барытын бэйэм быһа холоон этэбин. До процедуры барытын сиһилии кэпсиибин. Онтон бу буоллаҕынан туохтарбыт объемнарбыт классика ресничка к ресничке буолар 2D диэн була биир кыламаҥҥа икки кыламан диэн мин кэпсиибин барытын аха а то киһи билбэккэ кэлэр киһи кэлэн ыйтыа дьи билбэт буллаҕа дьи ол иһин бу маннык бэйэбэр киниэхэ эмиэ долгутуулаах буллаҕа саҥа туора биллибэт туоҕу дьон отторон араан бастакытын ол иһин бу клиеннарым тустары мин наһаа охтобун аха клиеннарым тустары наһаа охтобун барытын инник көрдөрөбүн. Бу бүтэһик кэмҥэ өссө туох тенденцияны өйдөөн көрдүҥ? Ити натуральный диэтин, уонна дьэ өссө туох киирэн эрэрий? Уонна дьэ били омук сирдэригэр иин араас оҥоһуулар бааллар дьи аниме диэн бар, кайли диэн бар. Ол олор хойуулар, но билигин барытын естественный хоҕустук, но оннук оҥорор буолан эрэллэр сап. Онна хаамай алларааҥҥы нижняя ресницаҕа спрос элбээтэ. Ол нижняя ресница буллаанан дьоннор өйдөөбөттөр хайдах үүннэрэллэрий диэн. Ону алларааҥы ресницаҕа уурдахына наһаа чөйдүк көстөр. Өссө естественный гынан биэрэр. Дуо, холобура биир бэйэм эмиэ ону кыһы хаһып то диэбит курдук. Кэҥэтэн биэрэр алларааҥы кыламаны. Аха. Ону куттаммакка оҥотторуохха. Куттаммакка оҥотторуохха сөп. Аха. Онтон дьэ инникит бу эйгэ уопсанан инникитин эн хайдах көрөҕүнүй? Мин быллаанан туох диэмэтэ. Киһи муодан эһэм биир хыссан бара турар. Ол тухары бу мастер клиеннарын тустарыгар дальше үөрэнэн бара туруохтаах, опыт ылан иһиэхтээх, биир сиргэ туруо суохтааххын. Аха. Дальше, дальше баран иһиэххин наада. Онно дьэ бу эйгэҕэ ситиһэр курдук, элбэх клиеннанар курдук, уонна хаалар курдук бу эйгэҕэ туох наада дии саныыгыный? Киһиттэн киһиэхэ бэйэтигэр уверенность наада сап, во-первых. Уверенный буоллаххынан, онно хаамай туохпун этиэм этэ. Дьону кытта куоталаһыман диэм этэ. Дьону кытта куоталаһар буоллаххынан, наоборот, бэйэҕин дьэлби тухтаан баттаан кэбиһэҕин. Эн дьонтон ураты буолухун баҕарар буоллаххынан, дальше муодан ыһысан үөрэнэн иһиэххэ наада дии саныыбын. Ол кыдьык бу тенденция уларыйан иһэр, ол иһин үөрэх наһаа суолталаах буолла дии. Ким би киһи хаҥаттан хаҥаны билэн иһиэхтээх, хаҥаттан хаҥаны үөрэтэн иһиэхтээх дии. Удьуучуй баатык эттин. Уонна буллаҕына дьэ туох диэн бу холобура дьиэҕэ хайыырга тон иһин бир уустуктар эмиэ бааллар буллаҕа дии бытта. Ол өттүн холобура туохха бэлэм буолуон нааданый диэн эмиэ ол туоҕун таарыйыахха. Туох уустуктары көрсүөн сөбүй, туохха бэлэм буолуон нааданый? Холоро бу арай бу эйгэҕэ киирэн баҕардаҕына көрөөччү. Бу эйгэҕэ киирэн баҕардаҕынан бастатан туран былааны гигиенатын тутуһуон наада сөп. Ол онтутугар хаамай болҕомто ууруоҕун наада пинцет. Киһи киһи хараҕын кытта үлэлиигин, онон туох хас биирдии деталин барытын өйдүөхтээх, билиэхтээх, уонна отон үчүгэйдик бэйэтэ сыһыннаһыахтаах материалларыгар, инструменнарыгар особенно болҕомто ууруохтаах. Онтон эйиэхэ бу маарын этэн аһардыҥ дии, хаамай дьиэ кэргэн өйөөтө диэн. Эн бу дьиэҕэр өллилиигин буллаа дии. Ол эмиэ оттон холталааҕа буолуо да? Аха, мин кыыһым буллаҕынан билигин биэһин туолласа. Олох төрүөм инниттэн үлэлиир буллаам дьэ. Аха, инньэ гынан олох кып-кыччыгайыттан билэр. Мама үлэлиир, значит мэһэйдээбэппит. Хоско ким да киирбэт. Мин билэ эрдэһэрэппитим кэлэр клиент хынньаныахтаах, утуйуохтаах, эһи айдаар ыһыахтааххыт инньэ мин этэбин. Аны уолбун кытта үчүй баатык бээлэр атуу баар гыналлар. Онтон бүттэхпинэн төһө баара оонньооҥ, ыллааҥ, туойуҥ диэбит курдук. Киһи дьиэҕэ үлэлииригэр буллаанан наоборот уют биэрэр дии саныыбын һэ. Чем салон. Аха. Бэйэҥ бэйэҕин кытта уже дьиэлэр эркэлэр курдуктар. Оннатон мин хана дьиэ үлэлиир үчүй бай. Уратыта тиһитэр. Уратыта тиһитэр. Ону били наһаа домашний буолан бараҥҥын олорбоккун дьиэ бэрдиэҥҥин. Һэм биир отон көрүнүөххүн наада, таҥаскын һэм биир били таҥастаах буолуоххун наада специальнай. Уопсайынан тухун барытын ууран туран барыта серьезно буолуохтаах. Сөп. Онтон дьэ салоҥҥа үлэлиир, эти салон туһунан кырдьык хайыаххара. Салоҥҥа үлэлиир эн иккиэннэрин хайыы булаан дии. Аха, ситимниигин. Ону бу салоҥҥа бу дьиэ үлэ туоҕун эттин шөй баайытык, туоҕуратытын. Онтон дьэ салон киэнэ хайдах онно үлэлииллэр? Ол үлэтэ хайдах эбитий? Салоҥҥа буллаҕынан элбэх киһи сылдьар сөп. Онно барыта кыламан эрэ буолуо уһуоҕун эмиэ сөп. Баттах баар буолуон сөп, тыҥырах баар буолуон сөп, кыламан, перманент. Ол онно ол удобствоҥ барыта баар буолуон наада, барыта тус-туспа кабинетынан буолуон наада сөп. Аха, ону ол кыламан оҥотторо сытар киһиҥ фен тыаһын эмиэ истиэн сөп. Мэһэйдэтиэн сөп. Или атын хиргэ, атын хиргэ тыҥырах оҥосто олороллор, күлүөхтэрин эйин кэпсэтиэхтэрин сөп. Ону эмиэ сөбүлээбэт клиеннэр эмиэ бааллар. Аха. Ол иһин этэбин, дьиэҕэ үлэлиир наһаа үчүгэй. Онтон эн бэйэҥ былааҥнын, ыраһанаан, оннук салон иин арыйар курдук анаан уһуохта. Бу пока баччаларга буллааны пока токуйдаабакка сылдьабын. Миэхэ бу маннык пока удобнай. Баҕар оҕолорум улааттахтарынан көрүөм. Дьэ уонна Екатерина, оттон бу кэрэ эйгэтигэр осунан кыламан оҥорууга эн номнуоттан 6-5 сыл буоллаҕын диэбитте. Онно дьэ хайдах сыаналаатыҥ бу эйгэни, хайдах эбитий уонна били барыс өттүнэн, дохуот өттүнэн иин хайдах бу хайаатын, сыаналаатын бу көрөөччүлэрбит баҕар эмиэ интэриэһиргиэхтэрин курдук. Кыламаҥҥа буллаҕынан мин санаабар саамай-саамай аҕыйах сумма барар дьаһаныбын сөп. Тыҥырахтаан, Бу кэрэ эйгэтигэр тэҥнээн көрдөххүнэ. Аха, сөп. Потому что буллаҕынан мин бу аан бастаан хаалыырбар стартовайбар 6 тыһыынчара бараабытым сөп. Онтон бу бэйэбин бэрэбиэркэлээн бэрэбиэркэлээн баран бу миэнэ бүтчэн бараммын 80 тыһыынчаҕа полностью комплект ылбытым. Кушеткабын, лампабын, бу олор бу маны до сих пор тухана сылдьабын сөп. Онно бу палеткалар диэн бааллар сөп. Бу хас биирдии изгиб, толщина барыта тус-туһунан сылдьар. Аха. Олон тулар буллааны мен бир да бу биир полный комплегы ыллым. Онна өр барар. Аха. Онто бир дераман онтон уже били кыра-кыра битер буллаажы. Самай холобурун бу 12 туттуллар самай хөп. Бу барыта 12 палетка ихигер, онтукаң буллаанан хаста кихиэхэ барар. Аха. Онтон барыта бүттәгәнен барытын эме заново заказтаабаккын. Бир бир. Аха. Бу бир палеткаң буллаанан хеттемэхэ деген болар. Кырдьыктаана. Аха, парикмахердарга буллаҕынан дьоннор парикмахерга аҕыйах барар дьаһанылларса. Аха, колоры ханархаттыктый, уонна бэйэн хатабылын курдуктый. Аха, на самом-то деле билигин шампуннара, бальзамнара, бессульфатнай онтуктара мантыктара наһаа элбэх сумма буолар. Краскалара. Онна үлэлииргэ быыллаах. Күнү быһа тарбаныгын, хайыгын, а тут былаана спокойно киирэн сытта, спокойно туран барда диэн курдук буолар. Кырдьык даҕаны плюстара эмиэ арабитти. Онтон дьэ бу оннук холор интеллигиргээбит арай көрөөччүлэрбитигэр, ону бэйэн клиеннаргар даҕаны баҕарда, ону көрөөччүлэргэ туох баҕанаһыный бу түмүккэ тугу этинитэй, туох баҕанаһыный? Аха. Түмүккэ буллаҕынан бар дьоммор баҕарыам этэ бээҕитин истэ үөрэниҥ, бээҕит дууһаҕыт тугу баҕарарын истиҥ диэхпин баҕарабын. Оннотон баҕар олох улуу парикмахер дуу, лэшмейкер дуу буолан сылдьаргыт буолуона. Баҕарбат үлэҕитигэр күүскүтүнэн үлэлии барыман дүүбүн. Хас биирдии киһи бэйэ төһөбүлүүр дьарыктаах буолуохтаах. Дууһата тугу баҕарарын һэм биир сигнал курдук кэлэр эбит. Ону эмиэ өйдөөн көрүөххэ наада. Аха, ону эмиэ өйдөөн. Бириэмэтигэр кэлэр һэм биир. Дьэ, махтал буоллун, Екатерина Ейхан, хаачый кэпсэтии буолла, уонна бу хаҥа эйгэни миэхэ даҕаны диэбит курдук, уонна көрөөччүлэрбитигэр наһаа чэбдик арыйдын, элбэҕи биллибит дьаһаныыбын. Эйиэхэттэн биллэн турар үлэҕэр өссө ситиһиилэри, клиеннарын күнтэн күн элбии турдуннар, махталлаах клиеннар элбии турдуннар. Ситиһиини баҕарабыт уонна дьэ күндү көрөөччүлэр, манан биһиги биэриибит түмүктэнэр. Катерина эппитин курдук бэйэҕит хатабылгытын таба таһайаҥҥыт, туора маннык үһээттэн этэрин туох эрэ маннык знак курдук кэлэрин өйдөөн көрүн уонна бэйэҕит табылгыт буолун. Барыс биэриини көрүн, барыстаах буолун, кассихарир.